Kaito kaham bin khairok ma hamjak ma pai flya asum sa mobile hamyangai thangani ni nungtam khlai ganani hatiwo phan snamri na siwan hni nung thangu to bukha kun mote jora tali rui snamui uma kaham ka ta chunglia hai kang samung suklailia nini complain tangai because nung je jaga snamran talang khabo a mobile company ya company matlai tamung khamo nang katal khama mphri kamu samung kaham ke khlainai jat okay aba haike nang nini mobile na mamu phikamu company ya aba hain snamnai siba bini je manmani bo haino jura tali ri snamui rohaka abuni bagi tamung kha mobile kaham ke samung khlailia mobile touch chunglia yes tango kongno sawi tong tini nang ang obono srai srai thai kai torong kha chini snamnai sa kai torong kha chung taknai sa bo jaga tam langi tong bo siwo abuni bagino nang haino jekhini khini thangai okay bahai kaham dangno bahai sada sasano bahai mode mosangno bahai ode engno neng taka fradi ta thangdi nini thangjangnai jaga nono soi soi katal ko kaham ko khe reimanai thai okay abo sabong kabo kaito amen nini nasik ma kaito no fasing se khlaidi bini fasing se khabromui faidi tam koma khabo nini bebak bo supungri finai boro tam bo bahai problem hi tongkhaba solve khlaire nai tangle bong kha kaitor snamnai sa bebak bin ya phawo amen so abuni bagino nono bebak reimanai sa okay ni bebak nangmano supung reimanai sa nono mochang reimanai sa okay nini no khungno chuna reimanai sa chasari mannai sa okay hamari reimannai naikoli mannai okay bebak abo sabong kabo kaitor se ambagen khabang takote buksong faidi okay ara hampu ara hayingpu khabrum na nangya nang kaitoni fasing khabrum di kaitoni kok ni bagai khabrum di naidi je thayo kaitoni kok kri alo lengla mungkri je bro kok khnaya bini bagai lengla mungkri bo khabrum bibrum simi jangai ma tongnai bo lengla ui manya phiaba je bro kok khnanai bini bagai tam hungke sudo lengla mung khaksang mung tongthok mung khasrang mung simi se kaitor tam khlai bini kok khnai tongnai rok no hungke okay bini hamjak kok mani thai te bini a soi protection thousands and thousands angels swari rokni katimong ro sungnom okay protection ru swari rok bai ke hazar hazar swari rok bai abul bagai faidi thai agana gini hatini mechanic o thangma haike ne hai yang se takha bromdi soi snamna sa malik company manufacturer khlainai akai toni fasing sene khabromdi bole tam kama khabu no nung tai tension tanadi abuni slai kabang bo nono ya phari mano okay sabu busung naslai tong abunu te es tension tanadi bo nono hamjago amsuk hamjago abo kisani kogia pho phunoka jisu kristo no roi jisun thei kosok rukha tangai jungno kathar khlainai bagai hallelujah jisu kristo bai thang theimongno chos khainaka jungno mothangna ni bagai abo kaitoni hamjakma amen theitung komor thung kama thung kaitor musung jagia tong fly thung molbrumni alang mawo abso kaitoni musungma amen hallelujah kaito kaham faidi abuni bagino chini bagai sabo tongke snamnai sa tongo bo bebak kamai thangmano yafana bagai kamai thangmano yafari rena bagai bo ready amen hallelujah abuni bagino okay nung bo jaga tamungi tongkha mukti husidi okay kaitor hamjago bini kok khnadi okay bini kogo kuplung angdi naidi biangni poito phai biangni phan man bahage nung kaplai ke yapri sepika nung nijin saise man lagla okay abusuke phan kaitoni kogo te kaitoni phasingo nasigi yapri sanai rokni thaniwo ama hake katal phan sok payo hallelujah praise the lord abo toling hake binani phan yapri himpano rbaya okay belia aphan abo soi kaitor simise available nini bagai jotoni bagai kaitor sona hamjago amen kaitor mani lama jisu kristo mono poito khlainai rok subrai hne gosinai rok te bobai thansangnai rok borok borok katal kasam thangi payo katal simise kuplong ka sok payo amen hallelujah praise the lord hagatam magileri tongko bo nungtai sabnon ka sui tongko okay nung saijaman jesukpano okay gana gini borok bangdi nini problem no solve khlai di banya khorok sa susu simino kaitor okay amen
nang je khatungui tong aboni slai kobang alaida ka supung rimanobo ya prishadi jisuno lama langma tei kubui amen.